eble io okazas al tio flanco, kiam mi ŝatos ĉi tiun ŝatilon, do mi provu. Ĉu estas plia danĝero? Ĉu vi... Jes, okej, tio kiel mi atendis, tiu flanko malfermiĝis. Do mi alproksimiĝu zorge. Jep, estas nova viro. Tio taŭgas ĉi tie. Ah, ti mortis jam. Bone. Ah, mi amas ĉi tiun armilon. Povas okazi, ke pli ol papera, se mi ne pensas, ke estas spaco, estas nur eta ĉambro ĉi tie, do ne estas multe la loko por multaj malamikoj. Bonŝance, ĉar mi ne povis eliri tiun ĉambron dum iom da dum kelkaj sekundoj. Mi verŝajne mortus, se estus pli da malamikoj. Ĉiuokaze mi trovis tie la verdan ŝlosilon, do nun mi povas iri al la sekva, post la sekva, nu, preter la sekva pordo. Jen. Por vi, mi ja preferas ĉi tiun armilon, diablo. Diabloj. Oh, eble ne la pafemaj. Mi ne certas, fakte. Eble mi ĉiam preferas la sagojn. Tiu ne volas morti. Bone, nur diabloj tiun mi povas venki. Ups. Ups, ups, ups. Okej, mi estas iom rapida. Mi devas atenti iomete pli. Atendi kaj atendi. La mapo aspektas tiel bela. Oh. Sed mi... Oh. Mi kredas, ke tiuj diabloj kontrabatalis unu la alian, sed almenaŭ ili volis fari tion, sed ili ne vere povis, ĉar ni jam mortigis unu. Jam mortu, jen, finfine. Okej, bone. Ĉu estas pli de vi? Okej, ŝajne mi estas en supra parto de pli sufiĉe granda ĉambro. Estas nu vojo suben ĉi tie. Kaj ŝajnas ne esti multe da danĝero, sed tio ĉi preskaŭ ĉiam estas iluzio en ĉi tiu ludo. Do unu afero, kiun mi volis iomete priparoli, estas tio, ke kiel mi jam kelkajn fojojn diris, mi faras ĉi tiujn videojn por... Ups. Unue plejparte originale por plibonigi miajn lingvojn, do ni parolu honeste, nuntempe nur estas Esperanto. Ho, denove ne plu ne estas tre flua la ludo. Sed mi ne havas la impreson, la ideon lastatempe, ke mia Esperanto multe pliboniĝas. Oh, fek, ĉu mi havas torĉon? Ne. Ho, jes. Ĉar mi nu viro pafis de for antaŭ iom da... Kie ĝi estis? Ĉu tra tiuj fenestroj? Pardon, mi devas atenti iomete denove. Ne estas facile priparoli aliajn aferojn, kiuj ne rilatas al la ludo, ĉar la ludo estas tro... Angera, oh, jen, sagilo. Mi ne bezonas ĝin. Ah, jen. Oh! Pafas viroj de tra tiu pordo? Fek! Ĉu mi povas trafi tiujn? Verŝajne iras en du direk... en ambaŭ direktoj. Jen! Kia stranga situacio. Kial tio okazis?
Mi comprenas, eble esas falsa muro. Ok, tio case mi ne havas la ideon lasa tempe ke mia Esperanto multe pli boniĝas kaj mi pensas ke tio estas pro tio ke kiam mi parolas. Oh jen, ankaŭ mi povas esti preskaŭ nevidebla nun se mi volas. Kien mi iru? Ĉu mi bezonas uzi mian flugilon? Tu estas alia vojo? Do mi pensas ke eble tio estas pro tio ke mi ja ekzercas mian Esperanton, mia parolas, sed mi nur parolas nu tio estas sono strange, sed mi nur parolas je la nivelo kiun mi jam havas. Kaj eble tio havas sencon, ĉar oni ne vere povas paroli je pli alta nivelo. Fek, mi ne plu povas vidi eĉ. Okej, mi pensas ke mi eble devas uzi... Oh, mi fakte mi ne havas flugilon. Mi pensas ke mi trovis flugilon lastfoje, sed mi ne... Sed ne, do mi ne... ciokaze ne povas fari tion. Do, verŝajne oni vere nur povas paroli je tiu nivelo, kiun oni jam havas, sed... Eble... oni povas almenaŭ peni kiel eble plej paroli pli altgrade, altnivele, kaj en mia kazo eble pli rapide, ĉar mi havas la ideon, ke mi ofte ne parolas tre rapide. Certe ne tiel rapide, kiel oni kutime parolas en... mi ne komprenas tiun ĉambron, kiun oni parolas en... denaskan lingvon. Do tio havas du malavantaĝojn. Unu estas ke eble mi ne povas plibonigi mian Esperanton tiom kiom mi povus se mi parolus pli rapide, kaj dua estas ke simple la no, mi ne povas, mi ne devas eliri la ĉambron, ĉu tamen mi pensas ke ne restas io ma ekster ĉi tiu ĉambro, do la sekreto devas esti ene ĉi tie. Mi provu la kolonon. Do la dua estas ke estas malpli interesa. La dua malavantaĝo de mia malrapida parolo estas ke estas malpli interesa por vi, la spektantoj. Mi memoras en malnova video de Vanege, kiun mi jam kelkajn fojojn menciis en miaj videoj, ĉar estas fakte la nura... Oh, jen ŝaltilo. La nura... Okej, kio okazis? Devas esti... Oh, ne, estas ĉi tie. Ĉu jam estas tro malfrue? Momenton. Jes, estas la nura... Vanege estas la nura esperantisto esperanta jutubisto, kiun mi sekvas zorge. En unu el siaj malnovaj videoj li rimarkis, ke li provos paroli pli rapide, ĉar li pensis tiel pli facile. Li eble estas pliaj ŝaltiloj, fakte li povus nu tiel la spektantoj pli facile daŭras spekti kaj tiel plu, kaj tial ankaŭ li faras mallongajn videojn, kaj mi nun provos fari la saman. Sed en mia kazo tio estas nur pli pro tio, ke mi devas... Oh, jen. Ĉu ne? Jes. Ke mi ne havas multe da tempo por fari pli. Ja, tion mi atendis. Mi tiam atendas tion en novaj lokoj en ĉi tiu... Ne gravas, estas nur sagojonetoj. Kaj mi havas iom... Oh, ne. Fakte, tio mi ne plu havas facilan...
posición para defender. Ah, no, ya. Entonces, por tío y que ya lo he pensado que le provos paroli pli rapide kai mi pensas ke eble li baldaŭ forgesis ĉar vere nur estis dum tiu video kai eble aŭ eble kelkajn postoj dum kelkaj postoj sed ne multaj ankaŭ povas esti ke li simple ŝanĝis sian opinion pri tio se mi ne scias per tio okaze ĉu vi tiuj mortas tio okaze. Ah, jen, bona afero. Li faris tion por aliaj kialoj, kaj eble nun mi povas fari tion por aliaj kialoj, sed ankaŭ por tiu fek. Tiu kialo, ĉar eĉ se unue mia celo por ĉi tiu kanalo estis nur ekzerci mian lingvon, nun tempe mi jam faris tiom da videoj. Que mi ekis zorgi iomete pri la kanalo mem kaj la videoj mem. Mi ne ŝatas tion. Tio tre doloris min. Do mi volas ne nur fari tion kion mi bezonas fari por plibonigi mian lingvon, sed ankaŭ por tion kion mi bezonas fari iomete almenaŭ plibonigi miajn videojn mem. Batalu? Ne. Okay.